mini o yiŋ. Alahachi. A daba ala, a niŋ binshɛli a mali ŋɔ maa zuɣu. Alahachi, to n bɔrimi ni a baŋ ni bia gɔrigu o kpɛm o ba. Nyini ŋɔ a daa nyɛla yuun pishiayika ka n kana ka a laamba zaŋ a ti ma. N gba yi di bɔra, n gba di ko yɛn chaŋ ma ka bɛ ti zaŋ ma ti pua ka n dɔɣi bia maa. N yu m bia ŋɔ maa nyiŋa, di zuɣu ka n lɛbi jɛŋgbini n-guli m bia. Mani, a ni nya maa, n ni chɛ a baŋ ni a bia dɔɣir o nyaŋa. Sabimi ba saa ni ku mi nyahi luɣ shɛli ni chɛ ka a baŋ ni nyini n-dɔɣi ma. A pɔri pam ni a tuɣilim mini ka a niŋ. Naawuni zuɣu m mi yɛn kulila doo, n ku tooi be yili ŋɔ ka bi kuli doo m-ba. Bia ŋɔ ni chaŋ shikuru hal nti graduate ka doo ku tooi kuli o sani. Nyini, a piligu yɛtɔɣa ka mali tira, a bahigu yɛtɔɣa ka lan mali tira ŋɔ. Ni ti lahi nyɛ n-ŋɔ nir tɛtooi n yili ŋɔ, n ku ha ka a baŋ ni kaman ni n daa dila wahala dɔɣa. A bia zuɣu ka a niŋ so bia ŋɔ, m biɛhim ma, a Naawuni zobo di pɔra. Wumma, so yi kpɛna ti wum di mali vi. Di mali vi wali. Ka di nyɛla lala nir maa ŋun daa paŋ ma yoli ka n dɔɣi bia maa. Ka bɔ zuɣu ka di yɛn mali vi ti ma? Binyɛr shɛŋa beni ka alahichi niŋdi ma ka n yaɣi li. A bi doli ma gɔra, n suhu ni bɔri ni n chaŋ ti dɔndi o sani asiba hal ka yuŋ ti zi ka o niŋ o suhu ni bɔri shɛli, man yɛn yirimi ti niŋdi la ka kunna. Nyini, a taŋkpaɣu zaa ka a zani yi ni. A ni daa chaŋ a ma ka shɛli maa, m biɛhim li. Biɛhigu taɣirimi o. Like a to ka gbaai min pool mali gbani viɛnyɛla ka How come now? Ai ka wula a mi bi ye uniform wula? Ai, n yɛn ye uniform maa na bi yooi naai. Madam mi yɛn ni TV yooi naai uniform ŋɔ bɛ n shee kpɛma. Binshɛɣu ti ma zaa nyɛ n ku booyirili mi. N booyila wa naɣ din kani n booyi wula n-nyɛ li? Saha shɛli ka ma bi ku ye laa ka a yɛli. A mi ku yuun so ma daa maa ka ŋɔ mi fa niriba n daa so ka ku kpahim dari o fuuni ŋɔ ma naɣila yi Ŋɔ wula ka din saɣi ni shiri ku daŋ n-dirigu maa di tooi bala n kuli lahi be laɣim daŋ n-diri. Ka di pa mi waɣa n-diri a sɔɣisiri a ni di ka yina ka a bi di ka yina ka lahi zaɣ o puli bee wuntaŋ polo a ku yɛn di. Taxi! Taxi! Naam. Kpakuli maa mali na. Kpuɣili mali na. Di mali la a dab ka bɛ Na fi ka ti wuhi a polo. Hali man boligi piligi di alaafee di ku naani alaafee ni sa shɛli. A ti viɛla o. A ti a ti zaashee hali ka daam kɔɣa ka ti sama mali ŋɔ na. Eh, ka chaake n paɣa n ku nyaani feeri paati paati ni ka ti baŋ shɛba ka yan nyɛ paati gba ʒiya ka n yɛli di di chaŋmi. Dinzuɣu di ku niŋ ŋɔ a chani ka ti dee ni bɔla ŋɔ maa na dee Dagbaŋ mini yɛri yɛltɔɣa shɛli ni nokura yi ku tooi laɣim be niŋsuɣu ŋɔ amaa bɛ bɛ zaa ti mali bihi bɛ zaa yi ti mali bihi luɣusuɣu maa kuli lɛmi maa doli n-chaɣi ti yili ŋɔ bi mahi maa bala amaa to di zuɣu di mi pili n daa yaala jilima shee Kali maa ka n da hali, kali maa ka n kana ti kpe yi sani hali ka yi ti yi ti graduate o bee ka yi ti lihi n kpaŋ maŋa ka yi ʒi n-gbaai ka n zaŋ a kuna yili la. Doo ni kpaŋ maŋ a ni kpɛna ti gbaari ma gom ni luɣ so bee ka laa ka yi daa gbaai. Di pali ni n nya alaanfaani shee. To yi bi nya luɣ shɛli ni anfaani ka di ti yila, man yili ŋɔ, di bela maha, man ni bɔri shɛli nyin ku lan deei li. Man yi yɛli shɛli di ku zani. Gba di saha, a mi ni leei a ni labi a ni daa yi luɣ shɛli la bee ka la. To biɛhigu mi ni nyɛ shɛm maa, di ku tooi yɛn nyɛ li lana mini yoli abaya domi lana mini yoli ni nyɛ shɛm maa bɛ ku tabila taba zuɣu bɛ bi mi di taba daanfaani ni nyɛ shɛm abaya to di zuɣu a yi ku niŋ zuŋɔ gba di yaa yɛn bɔmi ka din pun bɔri shɛm la bee a bi gbaai Eeh domi man ni ʒiya ŋɔ ka shee je n-nyɛ ma. Dali maa ni bua kpɛna kpe ka n gbaag o ni n kɔrigi ŋɔ ka a taai hali ti ni ka n bua bala ka bua yi fa m bua o bɔri bimbɔŋ n-nyɛ ma bee ka lala ka a ni mi lala maa a ni mi maligi hali ka bua ŋɔ dee nyaŋ ŋɔ nim daa zabiri nyɔri yiya a ʒini a chaŋ ti yɛli ba ni lala ka bɛ ʒiya. Kari bɛ daa gbaai Muhammadu Yɔŋ kpari ka o ka taali a daa ʒini a chaŋ ti yɛli ban gbaai o kpari maa Muhammadu Yɔŋ ka taali a daa ʒini a chaŋ ti yɛli to di zuɣu ni bɔla ŋɔ maa ni di chɛ lala ni kara yuli to di zuɣu a bɔri ni suhudoo beni yi ku lahi niŋ binshɛɣu n-ʒiya ka lihira ka pala a ni yi yili ŋɔ ni di gbali ŋmaa bee ni bɔɣu karili ni ku yɛla shɛm bɔhigu ka dinni bɔhigu ka dinni bɔhigu ka dinni bɔhigu ka dinni A kɔbu piɛla ŋɔ daa alibarika a ku tooi yɛli yɛltɔɣa ka n yɛla laɣisi a ni mali ti paai shɛm maa di tu ni a niŋdi tuuba din lahi pahi ti mina ni dɔɣi n-ti paai shɛm maa ti mina ni ti shaawara di tu ni ti bihi maa yila polo maa di tu ni ti shaawara nyɛ zaɣ yini biɛɣu kam nyin bi tahiri a biɛhigu lala biɛɣu kam biɛɣu kam shitɔɣani biɛɣu kam shitɔɣani bɛ ni sunsuuni ŋɔ na zaa bɛ mali paɣaba ata ka bɛ mali paɣaba anahi nahi bɛ ni be hali shɛli ni maa a ni be hali shɛli maa bɛ ka din ni Dalila ni a daa gbaagi n ti zo ni daa kam zuɣu a daa yɛn kuumi n ku bo halli n ti kpa tiliga ni a kuumi ka yi shɛli ka a chaŋ ti zaŋ o na maa bee wula ka a nya ka a lahi shɛm maa Yili ŋɔ di yaa lɛbi a tɔliŋ tɔliŋ ɛn ti a bia bala ayi di yaa n yo vuri gili sunsuuni ŋɔ zaa pɔɔ pii pɔɔ pii pɔɔ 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 pii pii pɔɔ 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 pɔɔ. Dai dai. Kawla ka ana kusu dula alaafee. Kan ti zoba. Ai boya. Amo daa yi ko. To o yi labina n yi yɛli ni yɛn zaŋla a ʒiya dee n chaŋ ashibiti ni ka o yuŋ maa ti shɛba dihi o niŋgbuna sa ku duɣiri o mi ka n yɛli biɛɣu ni di tu ni zaŋ o chaŋ ka bɛ ti check o. To ma dihimi tabili ni n pa shɛli Naawuni yɛn ti ti zuɣu suŋ maa. Ɛɛn di zuɣu suhinya Naawuni ka ti chaŋ ka ʒi lahibali suŋ na. Hali m ma ŋuna ni pun kpe nti chɛbisi o. Di zuɣu o kuna nyɛ yo ni ti chaŋ ashibiti ka labina. A ba ni yɛ shɛm maa. So o labina yin yɛl o yaa ni ti chaŋ ashibiti ka kana. A kɔŋ fubira maa a daa Kai! Ciao! N paɣa tampuli n bin gba ʒiri n nachin gba ʒiri n mi kulahi gba ʒiri alifini Ba! Amliya! Amliya! A nya yi daan kpɛm paɣa maa. O n dɔɣi pam ya ŋɔ. A nya arziki yɛla liɣiri lele teeku n-leei sabali. N lɛbi yeeji kom n puhigi ti o. To amaa nyɛ nyini amiliya amaa nyini a yɛ yili maa ni a bɛ dɔɣi yili maa ni. N yaba n yaba n yaba n suɣulo balimi ti yaannim maa tima bee n ti ti n di wahala yili maa ni pam n di wahala pam bia zuɣu n yaba n yaba pahi n suɣulo balimi Amiliya! Amiliya! Wumma, chɛ ka n yɛla ka wum. A nya din lu n daŋ n lu n yi m balimbi di. Wai! Amiliya! A nya a kpee maa mani ni nyini ti diɛmdi a kpee maa ya ŋɔ maa bi lihi ti. Ti ti vi! Ti ti vi! An yi arziki, an yi arziki, yɛlɛ zuɣuri, yɛlɛ zuɣuri, yɛlɛ zuɣuri. Teeku, teeku, lesa bali, lesa bali, lesa bali. Lɛbi yeeji kom, lɛbi yeeji kom. Puguto, puguto, puguto. Naa gɔrim. Ai, ka shɛli n-niŋ. Ma gɔrim dihira boo. Goni. Asa. Goni. Asa. Goni. Asa. Bula ka n boya maa. Ka daɣila nyam man biɛri. Bula. Ah, chɛ ka n bɔhi lala. Mani su bini ŋɔ ka zaŋ a zali. Yaa tum ma n gba nyari biɛfi biɛfi n dira. Ka a bɔri ni a daa man luhi. Ah, masa man yirina. Eh? Man yirina. A yirina maa liɣiri maa paara. N bɔri ni n yɛli ka a baŋya saha shɛli kam ma ni ti kana ni n ti deei laɣiri di bi paara ka di nyɛ bo n-tahili. Naawuni zuɣu masa zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka a suhiri o. N waya Naawuni so ka naan sali laɣiri ti ka gabi sali ni laɣiri ka gabi na ka 1 million ka gabi sali ni laɣiri 1 million dini kani ka a To jɛrili m-bala Naawuni zuɣu jɛrili m-bala. Biɛɣu n-tooi neei ka a ba ti a laɣidira bee biɛɣu n-tooi neei ka a ma ti a laɣidira n nuu ni ka a dira. Bɛ pun yɛli ni a ni sɔŋdi so Naawuni zuɣu ŋuni n-kura. So man sɔŋda zuɣu ka a bɔri ni a daa ma luhi. To m bɔrimi ni zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu ka niŋ a kpɛŋkpaa sam shɛli a ni ti ma ŋɔ maa. Saha shɛli kam man ni zaŋ ni sani laɣiri niŋ a ka ti kana ni ti deei di bee m-paai. To m bɔri ni m bɔhi zuŋɔ dabisili ŋɔ liɣiri maa ya ka a mali li niŋda ka zuŋɔ kɔŋko ka di kani maa ka waa mi nyɛ shɛli din karindi maa ka n yɛri maa ka zuŋɔ ko ka laɣiri maa kani m bɔri ni m bɔha lala liɣiri liɣiri maa liɣiri nim maa ya a mali li niŋda. Naa ba gooni. Naa ba gooni, Dagbaŋ kpamba ŋahibu ŋahili ni di kanna baɣa ni nɔŋ kpaŋ. To m bɔri ni n yɛli ka a baŋ a ni laɣ shɛli ni deei zuŋɔ ŋɔ Naawuni zuɣu ka dabisi shɛli ka n labina ka laɣiri maa ti bi paai ni bɔri li shɛm bee ni mi li shɛm, dindali ni chɛ ka a baŋ din chɛ ka noo dina be o nyaaŋa, ni chɛ ka a baŋ ya mani n-dihira, ni chɛ ka a baŋ ya ka kubo mani n-dihira ka a yi daama luhi. Oo ni m be a ni be shɛm maa. Sheje! Ni bɔri yi karimi ka zaŋ so na nti zali zaashee ŋɔ. A tab be luɣ shɛli m-bɔri ni bɛ tumda n-nya dira ka bɛ ka bi nya li ka n zaŋ a na ka a bɔri ni a daa mali bɛ. To zuŋɔ ni yi bahi bee goli ŋɔ bahigu a bee n-nyɛ yoli ni yɛli shɛm n-chaŋ. Naawuni yɛn a tum a shia yiŋa ka tumda ka dira, amaa a bi kanna sani ti bɔri ni a daama lu. Oi! Naawuni gooni mani a niŋ n ka n kara kpe, ku lahi yaai maa noli. Tɔŋ ŋɔ ka bia mi. Sheeji. Oh, sorry. You don't ask. You don't ask somebody can tell some do some people yala. See me say I have a boy me yala. You don't ask somebody to can tell you. Fucking girl. Mbe money ka tema ka dojir kara du to do na. Money ka dojir ma. Ka dojir ma. Yung ma sam ya yana baba. Man sayala. Asami ne ngba ga shefo. Ka din bongo ma. Eh? Del ma ka du ka ka ku bahar gindi dundɔŋ ŋɔ ka ya kum ya bɔri ni a dooji duu ni bee kala ka n yɛla wula a mini a nana daŋ yi kpaha a ni kpe wuntaŋ duu ni a ka a niŋ shɛm doojili a niŋda Naawuni zuɣu di yɛn boola buri shɛli Naawuni zuɣu ka ʒim labi a dingbuna ni ka a kpi ni ni yi ku nya accident ka bɛ kana ti lihi o ka o bi ʒɛbigi ka kpi n-dooi shɛm la a niŋ laa bo ka yɛn bɔ ka o ni boami ka a lee bi ʒɛbi ka lee kpi. You see? Naa zuɣu ku yɛri ka n bi garigi amaa ka binshɛɣu n-chɛ ka n bi garigi amaa wula a yɛn kuma mi? Eh, wula ka niri yɛri ma ni n di lan kpɛna a sani? Who told you? Am I tell you you? Maria ya ke. Maria Maria ya. Maria ya. Arabi ya no ni niŋdi a shɛm maa n-ti ti ku a ku paagi a saa. A bi je ni ku a Ka laa niŋ si ma Maria ya ka ai ka kpɛna ka chɛla a ni wa. Ai gba lana fɔn pirili ka bɔ tuwa ma. Laa chɛrili maa ka n je. A mirigili ka di nyaɣiri piɣ piɣ. Ŋmani la a yɛn ŋmahim ma tahali maa din ka n je. Amaa a kabina ŋuna n ka bɔi ba bɔi ba eh bɔi ba ba ʒe no shɛm. A bi zɔri Naawuni gumbo a ni kuuya pam kula ka a be shɛm a ko nyɛ ninkurigu fa ŋɔ ni bee wula yɛtɔɣa m-bala? Asana ma ka yɛla. N ku yɛla wula ka a bɔri yɛla a bini maa n-nyaŋ yaɣi di lan nyaŋ ya yaɣi Abba a ma ba kuriti shɛm maa mi ni yi shɛli niriba ka a zaŋ kana maa hoo a ni niŋdi ba shɛm maa ka daa so yɛn ti pii n gba zaa kuli o yiŋa o ni guri ma laa di niŋ a nyaɣisim di chɛ ka a nini kuui bahi bɛ zuɣu laa. Ti ni ku yɛn niŋli shɛm yaa. A sana di pa paɣa shɛba maa man ni yi yili ŋɔ. Ko n bahi ni shɛm bala ka o ku yi yili ŋɔ yaa to di ŋun yaa shee o mali o O bɛ maa maŋ sa dira. Ai maa ga su mo lo maŋ sa dira. Ma ba ma ga ma ga su ku to mi lo maŋ sa dira. Di tu ni niŋ a shɛm maa n niŋda ma ka a ma ni ni niŋda la na ku paagi a saha na kpi. N mi je na kpi ka bi paagi a saha di zuɣu ka n bi lan kpɛri na maa. A bi sɔri fi nyini. A shɛli ku diri fiila shɛli maa. Sambana ma yɛ bɛni mi ka ti sɔri fi bi ku bi ku tuwa. Nyini. Eh vum ŋuna a vuma ka n bɛ ŋmaligi n bɛ n bɛ ŋmaligi n bɛ ŋmaligi. Na paɣa ni bihi ŋɔ maa bɛ zaŋ ya bɛ zaŋ ya Hey! Nyaaga iri bi tonya ka banchi sakoro la yindi buhi ya ŋɔ ban kpima ŋɔ n mi ni bahi yili ŋɔ a ye yili ŋɔ ya yili ŋɔ ko n biɛmi ka di wo wuni n jɛn kuro n zaŋ di lɛm nim zahim ŋubila yili ŋɔ ko n biɛla la suhudoo bɛ n biɛni ko n nyɛ hehehehe chɛ so chɛ yili n bɔ suhudoo ti ma. It's the kids, baby. Surbago. Pasar bala. Surbago. Pasar bala. Pansolo yalla muna kanya. Oh, me ce mala'ikan ma? Allah. An tire ma. Ma assalamu alaikum la jami. Eh eh Amar dem solo ayul bone wula. Ya Adam solo ya ayul bone bo wula. Sallah ta sallah. Allah ta sallah. Ta sallah nawun na mafi yala. Wallahi nawun har an kyan kan ma nawun zugu ma milla malaika malaika mai. La. A vel pam nawun zugu kan yarma. Amma kai kai kan wannan ko kabe. Waya. Yalma an bol ba dare so. An biyan wani nan kan wani zan yaya. Kan nawun nawun tabga bani karama ni ni sala da tuna ba tabga. Amma ta wani an vel shem ma da tunan ba za ku nya ka cika ban na vel. Ya to yalma an bal so. Ayul ta sallah me yul mbone amar fulani. Mana mana nguli eh mba mba eh yong na ni ma mana nguli ba ma. Eh na zo ma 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 na kunya ma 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 so ba ga ba. Na zo. Hale ma ma nda za su na ale zan fara. An ku fel shem ma be ma tan kunya be hale mana ta be pole tank. Na zo kan yarma. Na zo ma min ku pepe ma za ku la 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 karan nan pole tank. Hale ayel ban shagwa. Na zo hale ma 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 me ko be nege. Kan pa ku le ko ina ji dan le pole. Tan ku pan tan ba le. Ma ma mu wala fa fa na zo. Waya. Aminu jiyar ka ta mazan ya Eh? Na Aka na ka ri kapsilar wuce kan tsara. Ka kpari tɔɣi na jinjam do zuɣu wɛ. Eh? Da walla kama in fel shem ma shi. Na wuni bɔɣa ti ma. Na wuni o bɔɣa ti ma. Da ba be. N ka ni yɛn yɛli shɛm. Ka a ku gabi nɛma n ku zaya yuli maa. Bo bo nɛma ka a zaŋ yɛ lala. Ka ti ku taɣi ma n ta salila lihi ma viɛnyɛliŋga. N taɣi a bi baŋ a ni diri so fiila maa yɔ. Ka a ti ku taɣi ma zali n yɛli ma nyin bɔ niŋ ka bɔ niŋ. Allah. Chɛ ka di niŋ alaafee. A yi kuli mi ŋɔ maa, kaman a ni tooi di saha shɛli a bi mi li, a saha dirili nyɛma. Naawuni ni nam ti shɛm maa ŋuna o doli saɣim ka doli binshɛɣu. O ku nam saɣim ka nam dirigu maa ŋuna di ku niŋ dirigu kam ni tooi di saɣim. Ya ka man mi nya a saha dirili, chaŋ ti bɔ a saha dirili, chɛ ka di niŋ alaafee. Yi ti pali n-chani n suhupiɛlli chandi, ka a taɣi ma zali n-di fiila shɛli a ni di maa, dindali ni waɣa ka a Ta sala, Naawuni zuɣu a bi zaŋ Naawuni yiko ti o. Hal a ni yɛli ha ti yɛli ni n gabira ka n gabigabi nɛma, man dam man tuɣi dali ma hal hal ma man nɛma m-bala. Man niŋ ma la n daa ku shɛli Naawuni zuɣu ka hal teela so ŋun shɛli maa gba o ka kpɛna teela. A nyɛ nyini. Ayo. M bi niŋ a yɛda. M bi niŋ a yɛda Naawuni bɔɣi ti ma a zaŋmi ku mirimiri ka bini. Nyuma fulaawar ŋmani tabigi ni di ʒim. Ayo. Chaɣiri niŋ a laas yam sheegi tali fulaawar viɛlim fulaawar kɔɣili nira a ti pala nyɛma ka n chana ka a nyo ʒim shɛli dindali ni chɛ ka bihi dɔɣi. Di zuɣu m bɔrila bia yɛri gba ni m bɔrila bia yɛri gba ni n Sala a ku chani ma a yɛn zaŋ shɛm tima ka chani Naawuni bɛ mina sunsuuni a ʒe ma la man sala man sala la ŋma tala ama a da kpam bi yili bi yili shɛli ni kpaŋ kpa ka buulo man ni ku nyaa maa kpaŋ kpa ka buulo Kabulo, kabulo, kabulo. Young girl African beauty, so come di shara ni she be pretty. Namda ŋɔ n baŋdi hasali Zin niŋdi kurili namda n bala ŋun yuui zina ni o namda ŋɔ wato yili ŋɔ lɛbila kaliba house Yɛla paati boosu ni bani yɛn zo ti kuŋ na yɛlli ŋɔ yaɣa ti yɛri di paashee bi zaŋmi yili ŋɔ lɛbi victory cinema n zaŋ yili ŋɔ chili chili ni ti lɛbi police park shee kaliba nim la ni kpɛri zaani la bi zaŋ yili ŋɔ lɛbi kaliba house yes di shiri n tooi boli kaliba house ŋɔ yɛn zo ti kuŋ ŋɔ yoma yoma ŋɔ ŋɔ yɛn bɛ yoma zo kuŋ ŋɔ Wai! Wai! Jimiana, Jimiana! Ah ah, so ka yi ŋɔ. Barika! Hey! Oh, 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 oh. Kuyi! Hey! Hey! Yihimi, yihimi yoli, yihimi yoli ka yina. Hey! Eh? Wula bɛ niŋ. Ah! Niŋ ya yom. Niŋ ya yom. A ni ʒiya bi kuugi bala ka ti kuhiri lala. Ŋuni? Ah! Oh, oh. Binshɛɣu n niŋ. Oh, oh. N-damba wula. Ŋuni yaa damba. Wula. De kana de n yili ŋɔ maa bali a duu ŋɔ nyin pola tia ni ku de nyin ku niŋ zina tuuba bɛ ka ti bɛ doo yi kana niŋdi zina n ti kuli n kuli hali ka ti ka ti ʒima nyin gbaai kpamli nyin de nyin ninkuri ŋɔ maa ka di ku ʒimi de wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ maa bɛ yɛn de bɛ yɛn nyabirila nyini di ku mali ʒiya di ku mali ʒiya to di zuɣu ti ni yɛn niŋli shɛm Ti shɛli a ni ŋmani pa ŋɔ di daa Naawuni sani. Nyini ku laɣiri bibihi maa a ni saa niŋdi la laa yɔɣu. A ni laɣim ŋuna bihi maa a ni nyini nyɛma yɔɣu. N ti zɔri o m-bala chɛ ka di niŋ a a laa. kpee bala ka a zaŋ o kpɛ n ti daari kɔtɔri a kpee bala ka di pa naan ku bi zɔri a maŋ nambɔɣu zuɣu o suhu ku yiɣisi ka o yaagi o naba ŋ-ŋɔ ka yɛn naan chɛhi zaŋ niŋ o tooni a ku chɛhi ti zani o puli na maa eh a ni ku lihi o maa a saasi bala ka o shiri ka o zaŋ o bihi la vilivila o ku lo a ka bɛ yi lo dabɔbi la o ku zaŋ o bihi la ni o lo a o ku vilivila gili. To di zuɣu a yɛma di tu ni nyin dee nyin zin niŋda bala yi zaɣ bihi ŋɔ maa ka a mi a ni niŋdi a zina yaɣ shɛli polo. Piipiiya n-na tu ni yi ni chana. A gba bi piipiiya ti ni daa dari shɛba kɔbigu ni pihinu ni kɔbishii kɔbishii la ni n-tu ni yi na chana hal a bi mi bi zaani shɛli ni ka o waha a baai buu daa maa sunsuuni maa. A gba bi ka a kpe nimaani a ni nya m-baligiri a kpaɣu. Amaa n chani doli dee bambɔŋɔ ban ŋun nya ban lan ka tɛsi shɛli tɛsi shɛli lan ka. A doli ŋumbɔŋɔ nyahibu shɛli yin bee mi a gba bi To di zuɣu ti ni kuli niŋdi shɛm yaa di yɛn buami. N gula n kana biɛsa ka a leen ŋun yaa A mi ni bi nyaɣisa ka kpahiri n N kana biɛsa ka a leen ŋun yaa ŋun yaa biɛsa zaŋ ma baɣa kan Zaŋ bahi n ti sɔrɔ n bala n ŋahi bi bia la n bala ŋuni n ŋahi bi simaani di gba bi kpihiri gba ŋahi bi bia gba ŋahi bi bia gba Ka n suhiri o ma o yɛn chaŋla ti shikuru ka yɛn lu ti jaɣi ti yɛn ti yɛn lu jaɣi so ni mini diɛm zuŋ o de o ŋahi bi dabba la Ka n suhiri o yɛn chaŋla shikuru ka yɛn niŋ suŋ di ku tooi ku chɛ o di ku tooi chɛ o nyini a niŋ ka n lu O ni nyin luhi mo o bi na luhi mo o bi na nyaŋ ya pam o ni nyin luhi mo di chɛ ka o bua wula a bi na nyaŋ ya pam kuma luhi kumo kumo a mi ko nyaŋa a bi na nyaŋ a ŋɔ a dibi shɛli ʒi doyi ŋɔ maa di ka vi hali eh di ka vi hali a bi na nyaŋ ya pam a ni gindi laɣiri bibihi maa di zuɣu ka a lahi ka yaa o ni kpuligi nina maa pa ka kum kanna o sani a bi na nyini chɛ ka n tuo maa bihi anahi maa zuɣu naan ku tooi tuwa bihi anahi maa zuɣu naan ku tooi tuwa a bi na lan nyaŋ ma pam bɔ zaŋ kpa taa maa yirigi puli o maŋ lala wula n ku zani luhi yini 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 bi bɔri yɛltɔɣa bi bɔri yɛltɔɣa bi bɔri yɛltɔɣa bi bɔri ka ŋmaari a niŋ ka a ŋmaara bɛt ka di bi di o maa ka laa ka laa ka biɛɣu a bi naan nyaŋ ya pam. Nyaaga ti zoora ti poli dakum dakum tuya yili ŋɔ ma yɛn yili ŋɔ yaa di yɛn bɛmi ka a bia bala la biɛɣu kam vuri ŋɔ yɛn nyɛli di ku yɛn pɔpi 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 ban gari kpa tali polo n chaŋ hali ni ka suhili n lahi pɔpi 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 n zaŋdi hali ti tolim laa n ku yɛn nyɛ yili ŋɔ vuri maa bɛ ŋmaa. Sharif Aguno, Dano. To suɣulo lana n duɣuri kuɣuli ka di beri ka nyaɣasa hankali pooli lana n ka suɣulo ka nɔri ka gamda ti zaa nyɛla nukuri yino bihi ti yumiya taba ka Naawuni sɔŋ ti ka chaɣ ti biɛhigu lɛbigi mali ti yumiya taba ka sɔŋmi taba ka biɛhigu tiri tooni ka marafa bi lan kum bee ti yɛrina yiɣiba gooni taɣibu biɛla n duuma sari o nam n duu ka galisi ŋuni n tira ka fara ka dahindi daba ni saha shɛli kam o na bi taai di yɛli di yaɣa ku jɛmbu saha shɛli kam a daliri biɛɣu yi neegi a nabdi naa ka zahili o na kuli lariga shɛli nyɛ paɣimu paɣimu dama ŋuni n nyɛ ti zaaha duuma duuma ti lahi ka so n pahila ŋuna ŋuna di zuɣu ti jɛmbu nyɛma ku niŋ ti niɣima niɣima na so ŋun zɔŋ ka dan taliga taliga ŋuni n nyɛ binnamda zaaha duuma duuma nyɛma o ni bɔri shɛli n niŋda o ni je shɛli bi niŋda ti mɔri ka di kuli bi nanda tin di luusi hope one day chɛli you go better din ni chaɣim bi gbihira yuŋ ni wuntaŋ ni ka monda di yɛn chɛ ka one day ka n gba ŋmani n taba di zuɣu di gbihiriya nyɛma sokam mɔnimiya duniya bɔrila mɔnibu mɔnibu ka ban gariti tabiti tabiti ka n duma gba sɔŋ ti sɔŋ ti a ni nya ka ti meeki meeki. Nachimbila ni bi bɔri malibu dunia ŋɔ paɣasara la ni bi bɔri malibu ni dunia ŋɔ Dagbaŋ bihi la ni bi bɔri malibu dunia ŋɔ Dagbaŋ paɣasara bɔri malibu ni dunia ŋɔ Dagbaŋ nachimbi bɔri malibu ni dunia ŋɔ bi bɔri maligu bi bɔri maligu bi bɔri maligu yɛ bi bɔri maligu bi bɔri ka wula ya din ti mali san ka wula ya din ti mali bɔri ka wula ya din ti mali din ti mali ya din ti mali dimiya ka wula ya din ti mali san ka wula ya din ti mali bɔri ka wula ya din ti mali din ti mali ya din ti mali. Ka boli ya ba? Ah, ni ŋuna saha shɛli ka ma zaŋ alaaka a niŋ ba. Ni ku n zaŋ 20 cedi bo ka di yɛn ta. It is it is as long ka ku ta. 20 cedi di ku saai. Ku saai ma junction Ka bindirigu dabili 20 cedi. 20 cedi maa baa mi ni ma mi ni chɛli. It's the kids, baby. Ba! Ba! Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba ne. Baba ne. Alaafee kam kpɛna maa ka zabili kam kpɛna. N bɔrila n yaba Adam taapooli. Ŋane. Yaba Adam taapooli. Kuta adaba ayaba adama taapooli. Baba ne. To alaafee kam kpɛna maa. Eh, a ba kam bɔra. N ba kara. N bila da alma kana gidi. A ti dinga a ti dinga da. Wallahi na bin ŋɔ maa yaa. A bi tiri jilima. A ti dinga da an bila ada ka ni. Ka ka a bɔri na gbaagi n tibili fo. Sege nya wala ka a bɔri na gbaagi n tibili fo. N gbaga te, n gbaga te. Wai ka kpe n nyɛ ma. Ka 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 pe nyɛ ma. Chima Ni ni. dandaringa. Ni na dandaringa. A ban ti yes a ti nyɛ ma. Ŋun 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 nyɛ ka bi yɛli Who yes. who born you that is the same? Who are you, Aya? Eh? Lazy girl. Eh? Ka nyɛ lazy girl. Nyene. Nyene. Mina di na zai. Ba ga ji. Fiyan kan bɔri yino. A ba kan bɔri ka. Canji. Canji jino. Mba! Sege. Mba! Mba! Suna cintuna kanji. Wai, sai sai na kpin. Nyene. Hai. Mba! Mba! Ka an dam an dam de bi ma shɛm maa. A sege nya. Ana da da Wani. tu daga tafiya. Wani. Ana kana jino na wuni ba. Ka ka a bihi nyɛli. Mba! La ilaha o kpaɣa bihi la ba. A nyene. Ai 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 nyina de sa. Eh? A so kan til na gi. Eh? Nyene nyene. Mba! Cha nya cha nya. Mba! Cha nya ai. Cha. Ya ni. Na zo zaŋ ti niŋ o kɔbila jɔrigu la. Mba! Mi nyo do ka. Lala a bɛ an ti chaŋ ni ti chɛma. Bole bala, bɔ ka a ni chɛm maa. Bole bala. Lala a ba a mi niŋ gaŋ n bala, ŋun gaŋ n bala. An ku an ku kana maa mo yɛla ni ka baŋ a ni niŋ shɛm o ni tum shɛm maa o tuma ka a tum maa. Le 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 mo pa bi. An bɛ yili ŋɔ an bɛ yili ŋɔ yɛn di saɣim waa maŋa. Na bi a to zo a ti zo zuɣu ka o kana maa. A ti zo zuɣu ka o kana maa an bɛ yili ŋɔ yɛn di saɣim waa maŋ maa. A ti zo yiri bɛ ka an bɛ shɛm ŋɔ maa. A nyu ana Abu abu nyɛ din. Na na nyɛ abu chaŋ kpɛ duu gba ka niŋ laa ba o ni ko deela yɔri la. Chaba chaba. Chaba chaba. Chɛ ka n fiɛb o daŋ. Bo bɔɣu n-duhi shɛm maa, saa ku luna halli. Kaman yi yɛn dɔni duhi biɛla ka yiɣisina ti taɣi kum nɛma, hal ka o chi n-lan ka o. Kom maa niŋ Naawuni di niŋ ma zamba ka o chi. Anola. Bibata. Anola. N waya ka shilima a saɣaya mini a bi saɣa zaa maŋa a daa bi paɣa Naawuni gba bi paɣa. A daŋ ni zaa n-kpee beni. N-so ka wula m-bala ni ku kana hal ni zuŋɔ a bi larigi a noli a foya pam o lee muɣisi. O kali ti tali ni je binshɛɣu la n-je di niŋ li yili wula man kuli jili n kuli be shɛli polo ka yɛltɔɣa bibihi kuli be nimaani di daritila n suhi ni kuli shɛli ti ti yɛn niŋ so ku yɛn chihigimi to chɛli ka n ti yi sani ŋɔ polo ka kpɛri na so ku yɛn chihigimi ti yi n naba ni n daamiliya ŋɔ maa to o bi lan zama zali mi ni zabiɛɣu zaa ka o pa zama maa n zuɣu a ni biliivi ni pumpɔŋɔ ti pa waligirila ti duɣuri zuɣu Ka di nyɛla boli n-tahili. Bi so ŋun daa yi tiri jilima ka yi yi ti kanna ka dabili kam doli ma kpɛna ŋun baŋ ni m mali yidaambili paɣa ka o nyɛ ŋun ka ti taɣi deei taba. Pumpɔŋɔ di lan ka lala. Biɛɣu yi neei yaa sokam yɛn duɣila o duɣibu ka sokam ŋmaagi o dundoli ni koli ka sokam yi n-toogi o kom. Lala m-pa nyɛli.